Assalawma áleykum, ATV telekanalınıń áziz teletamashagóyleri. Bizlerde ATVda jańa joybar, Baratırman men saǵınǵan awılǵa. Kórsetiwimizdiń tiykarǵı maqseti mádeniyat xızmetkerleriniń, siz súygen, siz bilgen, siz tanıǵan mádeniyat xızmetkerleriniń tuwılıp ósken awılına birgelikte miymanǵa baramız. Búgingi birinshi sannıń birinshi miymanı Qaraqalpaqstan Respublikasına miynet sińgen mádeniyat xızmetkeri Karamatdin Xitjanov. Ázizler, biz Karamatdin aǵa menen belgilengen waqıtqa házir shamalastı. Biz onı Jipek jolında kútip turmız. Házir, demek, Karamatdin aǵa kelse, biz jolǵa atlanamız. Japlar suwǵa belin basıp jatqan jer. Mine, doslar, Karamatdin aǵa keldi belgilengen waqıtta. Házir Karamatdin aǵa menen sálemlesip hám jolǵa atlanamız, demek. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Karamatdin aǵa, xosh kelipsiz. Qalaysız? Jaqsı keldińiz ba? Raxmet, raxmet. Demek, húrmetli doslar, marhamat, Karamatdin aǵa. Assalawma áleykum, húrmetli ATV telekanalın tamasha etip otırǵan áziz doslar, qádirdanlar. Búgin mine birinshi márte ATV telekanalında shólkemlestirilip atırǵan Baratırman men saǵınǵan awılǵa kórsetiwin tayarlap atırǵan Sársenbek, sizlerge, bárshe usı jerde xızmet etip atırǵan jigitlerge raxmet aytaman. Demek, húrmetli teletamashagóyler, bizlerden alıslaspaymız. Karamatdin Xitjanov penen birgelikte Qanlıkól rayonına saparǵa atlanamız. Kettik. Kiyatırman men saǵınǵan awılǵa. Apam japqan nanlarına juwırıp, nesiybemnen úlesimdi suwırıp, ósken edim bul topıraqta. Demek, Karamatdin aǵa, sáwbetimizdi jol-jónekey dawam ettirsek, Qanlıkól rayonı, qay jerine baramız Qanlıkóldiń? Jańa qala APJ dep aytadı házirgi waqıtta. Burınǵı Qanlıkól rayonınıń Kindik ózek sovxozı edi. Házir Jańa qala APJ dep aytadı. Aha. Karamatdin aǵa, Qanlıkólge, yaǵnıy siz ózińizdiń tuwılıp ósken awılıńızǵa tez-tez barıp turasız ba yamasa jumıs penen bolıp ara-arada barasız ba? Endi ilajı barınsha tez-tezden baramız. Háptesine bir barmaǵan menen, áytewir, 2 hápteden, bir jumıs basa-bas bolıp ketse, 2 hápteden boladı, geyde háptesine bir márte boladı. Demek, házir bizdi awılda kim kútip atırıptı? Awılda meniń tuwısqanlarım, anam kútip atırıptı. Birinshi orında anam, qádirdanlarım, doslarım. Endi tuwılıp ósken jerim bolǵannan keyin hámme qádirdanlarım sol jerde dep oylayman. Qalanıń esigin neshe jıl boldı ashqanıńızǵa? Birinshi mektepti 95-jılı pitkerdim. 95-jılı oqıwǵa tapsırdım, biraq ol jılı oqıwǵa kire almadım. 96-jılı oqıwǵa kirdim. 96dan baslap Nókis qalasında jasap atırmız házir Nókiste. Ájiniyaz atındaǵı Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutında muzıka, súwretlew óneri hám sızıw fakultetine 96-jılı oqıwǵa tústim. Sodan 96-jıldan beri endi ózimizdiń anıq, biraq qosıq islep baslaǵan repertuarımdı birinshi 2000-jıllardan basladım. Oǵan deyingi aralıqta dóretiwshilikti. Dóretiwshilikti 2000-jıldan basladım. Kóp jerde, Karamatdin aǵa, men bilemen sizdi, awılıńız haqqında kóp aytıp júresiz hám repertuarıńızdaǵı sol Awılım qosıǵı da bar. Keliń, bir jol-jónekey awılǵa baratırǵannan keyin sol qosıqtı esitiw orınlı dep oylaymız. Janlı hawazda. Durıs, men ózim hám kóbinen kóp awılǵa baratqan waqıtlarımda kóbine esime túsedi. Gúlistan Dáwletova sózine, Sultan Qosekenovtıń namasına Awılım degen qosıq dórelenedi. Awıllaslarım degen hám qosıǵım bar, Awılım degen qosıqlarım bar. Biraq Awılım degendi kóbinen kóp atqarıwdı ózim qáleymen, sebebi awılǵa bar, qosıqtıń tekstinde sonday nede jazılǵan, Gúlistan apaǵa da raxmet aytaman. Awıldı kózimniń aldına keltirip ayta alatın qosıqlarım biri dep aytaman da. Demek, húrmetli teletamashagóyler, Karamatdin Xitjanovtan eksklyuziv Jipek jolında Awılım qosıǵı. Marhamat. Janlı hawazda. Aha. Janımdı jawratıp tógilgen tózim, biyǵubar balalıqtı saǵınǵan gezim, qus kibi qanatlap ózimnen ózim saǵan qaray ushqım keler, awılım. Qus kibi qanatlap ózimnen ózim saǵan qaray ushqım keler, awılım. Men tuwılǵan Qanlıkól rayonı, Serbol, usı jerden baslanadı, mine. Qanlıkól rayonı. Bizler student waqıtlarımızda mına jerde 180 degen temir jol. vokzalı, vokzal emes, endi stanciya. Stanciya bar da, sosın sol jerden túsip, aljaspasam, 3 kilometrge shamalas jol arı jaǵı. Jayaw baratın edik, sodan túsip. Sol waqıtlarında áne men saǵınǵan awılǵa degen, sebebi tuwılǵan awılıńnan eń birinshi jańa Nókiske qádem atqan waqtıńda háttesine saǵınasıń. Házir endi úyrenistik endi, sol Nókiske úyrenisip kettik házir. Báribir hám tuwılǵan jerdi saǵınamız, álbette. Demek, Karamatdin Xitjanovtıń awılı usı jerden baslanadı, ya? Usı jerden baslanadı, awa. Házir onda, demek, mashina kiretin jol menen kiremiz de, ya? Awa. Ha, negizi soqpaq jol mınaw. Soqpaq jol mınaw. Aha. Jayaw barıp kóriń. Mashina bara bereyik. Demek, húrmetli teletamashagóyler, bizlerden alıslaspań, marhamat, Karamatdin Xitjanovtıń awılına. Xosh kelipsiz. Bir silkeyin ilham atlı shaqamdı, qalsańızlar kútip meniń bahamdı. Mawqım bastım kórip atam. Mına jol sovxoz benen biziń awıldı qurastırıp turǵan jol. Usı ortalıqta 4 kilometrdey qashıqlıqta awıl menen mekteptiń arası. Usıdan jayaw kelip qatnaytın edik. Demek, usı jollarda sizdiń mektepke basılǵan ayaq izler usı jolda jatır, ya? Awa. Mektepke baraman degenshe, endi balalıqta báribir hám shoq bolasań, adam, kiyimlerimiz shań-shań bolıp mektepke jetip baratın edik usı jol menen barıp. Mektepke baratırǵan, keshiresiz, Karamatdin aǵa, sózińizdi bólgen bolsam da, bir mektepke baratırǵanda bir qanday bir qızıqlı waqıyalar, bir qanday bir qızıqlı waqıyalar sonday nede bolatın edi. Bir waqıtlarında mektepke barıw jaqpay turadı endi, balalıq ǵoy, báribir. Mektepke barıw jaqpay, sol ana jerlerde, sol araqshılıqta bir truba bolatın edi, úlken. Sol trubanıń ishine kirip alamız, klasstıń bir-eki, jáne Nókisbay degen birge klasslas dostım boldı, birge qatnaytın. Sol ekewimiz mekteptiń ishine, trubanıń ishine kirip otırıp alamız. Ana keshte balalar menen baratqan balalardan, oqıwǵa baratqan balalardan qalamız da. Ol balalar oqıwǵa kete beredi, bizler ekewimiz qalamız ana jerde. Keshke deyin sol jerde bolamız. Júdá keshte qatırıp kiyatqanday bolıp, keshte analar oqıwdan kelgende sol birge qaytqan kúnlerimiz bolǵanday. Tawǵa aparıp kiyatırǵanday. Tawǵa aparıp kiyatqanday, oqıwǵa barıp keletin edik. Meniń túsiniwim boyınsha, bul atızǵa qurı kelmedik ǵoy. Bul atızǵa qurı kelmedik. Rasında da, bul jerlerde eshki baqtıq, mal baqtıq, qoy baqtıq degendey. Odan sol neniń arǵı baslarında bir paxta da bolatın edi. Keyingi waqıtları bir paxtaǵa shıǵatın bir neler boldı, 10-, 11-klasslarda. Sol, usı atızlardıń eń aqır betlerinde paxta atızlar boldı. Sol jerge barıp paxta terdik. Sol balalıǵımızdıń eń bir este qalǵan jerleri usı atızlar menen baylanıslı da báribir. ATV telekanalındaǵı bir sáwbetimizde, kórsetiwde siz aytıp edińiz, Sársenbek, men mektepte 10-klasstan baslap traktor aydadım dep aytıp edińiz. Durıs, awa. Rastan hám, mektepti pitkergennen keyin bir jıl oqıwǵa tapsırıp, oqıwǵa kire almay qalǵannan keyin bir jıl sovxozda traktor aydadıq, Shalıda. Traktor aydadıq, ne aydadıq. Bir jıl dawamında, shalıgershilik sovxoz edi o waqıtlarında, shalıgershilik. Sol shalınıń arasında qawın-ǵarbız, hámmesin tasıp júrdik balalıǵımızda. Házir hám yadıńızda ma traktor? Traktor aydaǵanlarım yadımda. Qanday traktor aydadıńız siz? Ol 28 traktor aydadı, jasıl K-700 deydi, K-700, K-700, sonday bir mashinalar bar edi, traktorlar bar edi, solardı aydadıq. ZIL aydap kórdik, kóp mashina aydadıq. Endi papam meniń ómiri boyı shopır boldı, sol ZIL aydadı kóbinen kóp, traktor aydadı. Házir onda keliń, ilajı bar bolsa, bir awılda awıllas joralar bolatuǵın bolsa, bir traktor aydaǵanda jaqsı bolar edi da. Estelik bolar edi. Ya, boladı. Meniń házir 11 jıl birge partada otırǵan, 11 jıl oqıǵan eń qádirdan joram Genjebay klasslas dostım da. Ol fermer, óziniń traktorı bar. Bolmasam, sonıń úyine baramız, onda traktorın aydap kóremiz. Húrmetli teletamashagóyler, demek, Karamatdin Xitjanovtan házir master-klass boladı traktor aydaw boyınsha. Klasslas Genjebay aǵanıń úyine baramız. Marhamat. Janımdı jawratıp tógilgen tózim, biyǵubar balalıqtı saǵınǵan gezim. Mine, búgin meniń eń Partalas, jaqın, 11 jıl birge oqıǵan Kenjebay dostımnıń úyine keldik. Sol jerde házir Kenjebay dostımda traktor bar, sonı birge aydap turıp. Qáne, marhamat. Húrmetli doslar, házir biz Karamatdin Xitjanovtıń klasslası Kenjebay aǵanıń shańaraǵına keldik. Assalawma áleykum. Qalaysız? Qalaysız, densawlıqlar jaqsı ma? Shúkir, jaqsı. Qalay densawlıqlar? Búgin aman-saw keldińiz. Raxmet, aǵa. «Baratırman men saǵınǵan awılǵa» kórsetiwiniń búgin birinshi sanı, ATV telekanalınan ıqlasbentlerimizge, bárshe doslarımızǵa, áne, sodan jańa bir awıldı tanıstırıp atqan waqıtta birden oyımızǵa kelip ketti. Sársenbekti esitpegen nársesi joq. Ózi birgelikte bir mektep dáwirinde bir traktor hám aydadım, mektep pitkergennen keyin dep edi. Sodan keyin birinshi Kenjebay dostım menen tanıstırayın, sol jerde traktordan aydap kórsetemiz dep keldik, dostım. Boladı. Demek, onda Kenjebay aǵa ruxsat bolsa, traktorıńızdı aydap kóremiz endi. Boldı, boldı. Marhamat. Qus kibi qanatlap ózimnen ózim, saǵan qaray ushqım keler, awılım. Haw, gúwası bolǵansız sadalıǵımnıń, shashbawın júlegen shalalıǵımnıń. Gúwası bolǵansız sadalıǵımnıń, shashbawın júlegen shalalıǵımnıń. Jawdıraǵan kózi qaramıǵımnıń, uǵrın-uǵrın baqqan jeri awılım. Jawdıraǵan kózi qaramıǵımnıń, uǵrın-uǵrın baqqan, ey, jeri awılım. Demek, Karamatdin aǵa, qalay, traktor aydaǵan qalay boldı? Traktor aydaǵan sál sharshayın dedik, biraq qıyınlıq tuwdırdı, rasın aytqanda. Endi onday traktor kúnde aydap júrgen joqpız. 96, 95-lerde aydaǵan bolsaq, sodan házir otırıp kórip atırmız endi. Jańa ǵana, húrmetli tamashagóyler, Karamatdin aǵa aytqan klasınıń balası, mine, Kenjebay aǵa, qalay, traktor aydawdan shıǵısqan ba, ya? Biz shıǵıstı endi, aradan bir 30 jıl waqıt ótti. Bayaǵılar burında aydaytın edi, odan beri ne degen waqıtlar ótti. Endi bir soraw da, kim, ekewińizdiń birewińiz, kim birinshi bolıp traktor aydap basladı? Karamatdin aydap basladı. Solay ma? Aydaǵanım jaqında 15 jılday boldı. Tuwrı, tuwrı. Men rastan mektep Bul burınnan sol sezonnıy nelerde isledi. Awıl xojalıq tarawında, sonda brigadalarda sol waqıtları aydap júrdi. Sovxozda isledińiz onda, ya? Sovxozda. Men 95-te mektep pitkergen bolsam, bir jıl oqıwdan jıǵılǵannan keyin 96, bir jıl ortalıqta sol traktor aydadıq, salı tasıdıq, basqa qıldıq. Awılda boldıq ǵoy bir jıl. Demek, ekewińiz bir klassta neshe jıl oqıdıńız? 11 jıl. 11 jıl oqıdıq. 11 jıl. Bir partada otırdıq ekewimiz. Eń jaqın jorańızdıń birewi. Eń jaqın joramnıń birewi. Demek, mektepte qanday edi Karamatdin aǵa? Mektepte endi shoq edi. Kóz tiymesin. Sol bayaǵı shoqlıǵı, sol mektepte otırǵan dáwirleri hám sol bir qolınan bir nelerdi ne qıla beredi al. Muzıkaǵa jaqınlıǵı bar edi. Jaqınlıǵı burınnan bar edi da, mına. Partanı taqırlata bersem aytadı. Sanaat nelerine qatnasatın edi bir konkurslarǵa mektepte. Bul solarda bir belgili orınlarda júrdi. Demek, házirgi dárejesine Karamatdin Xitjanovtıń sol elge tanıqlı bolıwına siz isenetin be edińiz yamasa bir boljaytın ba edińiz? Isenetin edim. Há? Burınnan jas gezinen baslap bar edi da. Usı kózge kórinedi, biyik shıq, há? Burınnan sol sondaydı hesh ne qılmadı da, artqa taslamadı da, bárqulla aldıda júre berdi. Raxmet. Aldınǵı kórsetiwlerde de bir Kenjebay tuwralı bir qısqasha aytıp ótkenmen da. Sabaqqa yaman uqıplı edi da Kenjebay. Men partanı taqırlatıp atsam, qolımdı qaǵıp, basqa qılıp, ne sabaq tıńlap otsa, men tıńlatpaytın edim da kóbinen kóp. Kenjebay biraq jaqsı oqıdı maǵan qaraǵanda. Ekzamenlerge járdemlesetin be edi? Úyde sabaqtıń bárin Kenjebay tayarlaydı. Demek, Kenjebay aǵa, sizge tabıslar, jumıslar, sharshamań. ATV telekanalında «Baratırman men saǵınǵan awılǵa» kórsetiwindegi biziń, minekey, Kenjebay aǵa, yaǵnıy Karamatdin Xitjanovtıń klasslası menen házir jaqsı bir sáwbet boldı. Demek, biz awıldı aylanıwdı dawam etemiz. He? Raxmet. Sarı shayı kiyip alǵan baǵlarıń, japıraǵın jolıma tóser awılım. Sarı shayı kiyip alǵan baǵlarıń, japıraǵın jolıma tóser awılım. Seni saǵınǵanman, tuwǵan awılım. Demek, hár bir insannıń úlken ómirge qanat qaǵıwına birinshi sebepshi bolatın bul altın dárgay mektep. Bizler házir, minekey, Karamaddin Xitjanovtıń oqıǵan mektebine keldik. Marhamat, Karamaddin aǵa. Bul men 11 jıl oqıǵan nómeri 7-mektep. Biziń, meniń úyime sál bir 4 kilometrdey, 5 kilometrdey qashıqlıqta. Usı jerge jayaw qatnap oqıǵanbız bizler balalıǵımızda. 85-jılı birinshi klassqa kelgen bolsaq, sol 95-te pitkerdik usı jerdi. Futbolǵa qalay boldı qızıǵıwshılıǵıńız bala waqtıńızda? Endi rasın aytıw kerek, men futbolǵa onsha qızıqpaǵanman, futbolǵa. Biraq balalıq waqıtta, balalıq waqıtta qızıqtıq. Odan keyin negedur onday kóp futbolǵa ıshqıpaz emespen da, futboldıń báribir, rasın aytıw kerek. Biraq bir esimdegi ne qılatın jer, ana úlken nede oynap atqan waqıtta, men hám futbol oynap júrippen, onsha oynap bilmeymen, biraq rasın aytayın. Sol waqıtlarında top maǵan kelip qaldı, bas penen urdım, vratarǵa gol boldı da, endi dárwazaǵa kirdi, gol boldı. Sol bir esimnen qalǵan, biraq basım sol dárejede awırdı. Qattı tiydi ma top? Hesh esimnen shıqpaydı. Ómirimde ózi bir márte gol salıp kórgen shıǵarman futbol oynap. Sol boldı da, odan keyin qaytıp oynamaǵan shıǵarman. Hám birinshisi, hám aqırǵısı. Mine, doslar, Karamaddin Xitjanovtıń oqıǵan mektebine de biz sayaxat qıldıq. Sayaxatımız dawam etemiz. Jáne bir qızıq bar da, esime túsip ketti házir. Biziń mektepke deyingi aralıq endi qashıqlıq uzın, aralıq uzaq bolǵannan keyin azanda papam, ákem mashina menen, bir onıń shofır boldı ákem. Sol mashinadan qalıp qoymaw ushın asıǵıp mashinaǵa minip ketemiz. Mektepke barǵan waqtımızda papkamız úyde qalıp qoyǵan kúnler hám boldı. Papka joq úyde. Papka úyde qalıp qoyǵan, oq dep basıń uslap qalasań barǵannan keyin. Endi ol buyaqqa kelip kete almaysań, ol papam waqıtta ákelip aparıp júrmeydi ǵoy, tek joldıń boyına túsip qalasań. Mına, mine, keldik. Men tuwılǵan úy. Ata úy. Ata jurt. Baratırman men saǵınǵan awılǵa. Baratırman men saǵınǵan awılǵa. Húrmetli teletamashagóyler, bizler Karamaddin Xitjanovtıń ata úyine keldik. Házir birge kirip, bul jerde sol Karamaddin aǵanı dúnyaǵa keltirgen anası bar. Házir birgelikte hámmemiz kiremiz. Marhamat. Karamaddin aǵa. Xosh kelipsizler. Usı meniń tuwılıp ósken úyim, awılım. Baratırman men saǵınǵan awılǵa dep kiyatırman. Marhamat. Awılǵa, awılǵa, awılǵa. Baratırman men saǵınǵan awılǵa. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Jaqsı, raxmet. Qalaysız? Assalawma áleykum. Shúkir, qalaysız ózińiz? Shúkir, shúkir, áwmin. Áwmin, Allahu akbar. Awılǵa, awılǵa, awılǵa. Kiyatırman men saǵınǵan awılǵa. Apam japqan nanlarına juwırıp, nesiybemnen úlesimdi suwırıp, ósken edim bul topıraqta tuwılıp. Demek, kórsetiwimizdi házir Karamaddin Xitjanovtıń úyi átirapınan dawam etemiz. Házir Karamaddin aǵa, ózińiz bul jerlerdi tanıstırsańız, bizge qızıq bolıp turıptı. Tep-tegis jerge ákeldi ǵo dep pe? Bul endi ákelgen sebebi mına jerde, ana jerde eski úy bolatın edi. Ol úydi bizler endi bilmeymiz. Biz 3-4 jasqa deyingi waqıtta boldıq. Bizler úlkeygenshe boldı, keyninen qulap qaldı, góne tam. Odan keyin mına jaqtaǵı úyge kóshkenbiz. Usı jerde jasaǵan. Mınaw nede, paqsadan salınǵan qoralar bar edi mına jerde. Keyin ana jerde ózimizdiń bir awıldıń balaları menen, ózim qatarlı, teń qatar balalar menen terektiń túplerine tesik lágenler boladı ǵoy, qádimgi lágenlerdiń bárin jayǵastırıp Isten shıqqan. Isten shıqqan baraban, baraban qılatın edik sonı. Baraban qılıp, sol jerlerde tasırlatıp men qosıq aytaman. Sol waqıtta televizordan ne kórsek, sonıń bárin isleytin edik. Balalar, joralarımız, jańaǵı klasımızda, основной mına jerde birge klasımda oqıǵan Nókisbay degen joram bar edi. Odan kishkentay balalar, ózimizdiń qatar 1 jas kishkentay, 2 jas kishkentay balalar. Solar menen birgelikte sol jerde birewi diktor boladı, mine, pálenshe-túlenshe qosıq aytajaq dep aytsa, júgirip kelip biz ortaǵa shıǵıp, poklon berip, qosıqlar aytqan usı jerler házir Bunday dárejede hesh bir eslep kórmegen ekenmen de, báribir hám kelgen waqıtta esleymen, bunı mınanday etip bir hámmesin eslep kórmegen ekenmen de. Házir bir balalıǵım júdá bir kewlime basqasha túyilip ketti de, házir ne aytarımdı bilmey qaldım da. Tolqınlanıp. Tolqınlanıp. Demek, televizorda sol koncertlerdi kórseńiz, solardı ózlerińizshe parodiya qılıp, ya? Birinshi saxnası súwret deyseń, ya? Usı jerlerde. Demek, Karamatdin Xitjanovtıń birinshi há dep qosıq aytqan jerleri da bular. Balalıǵımızda endi jańa qosıq aytıp úyrenip atqan waqtımızda, o waqıtta endi aytıp bilemiz be, durıslap aytıp bilmeymiz be, biraq usı jerlerde óstik. Biraq endi báhárdiń kúni kelgenimizde mına jerler bir jaynap-jasnap turǵan bolar endi. Tilekke qarsı endi qıstıń máwsimine tuwrı kelip qaldı. Báribir hám mına jerlerde mına terekler, mına neler joq edi o waqıtlarında. Tep-tegis, tap-taza bolıp turatın edi ol jerlerde. Mına jerde bir háwizimiz bolatın edi. Balıq bolatın edi ol háwizdiń ishinde. Mına jerde qoy-qoralar bolatın edi. Qoylıq, o waqıtta qoy, eshki, kóp. Mal, sharwashılıq kóp edi o waqıtta, rastan. Azanda baǵıp ketemiz, sol nege, baǵana kórsetken jerlerin. Sol sizge jol-jónekey aytıp keldim ǵoy. Mal, eshki, hámmesi bar, qoy. Hámmesi bar. At bar, qoy bar, mal bar. Kóp edi waqıtlarında. At hám minip bilesiz ǵoy onda? At minip bilemiz, конечно. Demek, házir, húrmetli teletamashagóyler, mine, házir Karamatdin Xitjanovtı men sál jalǵız qaldıraman da, balalıq waqıtların bir esine túsiredi házir. Usı jerlerde, rasın aytqanda, aradan 30 jıl ótip, mına dárejede bolıp ketedi dep bul jerlerdi ulıwma kóz aldıma keltirmeppen, rasında da. Ózimshe hayran qalaman. Bayaǵı zatlar kózim aldına házirgi kúndey bolıp kórinip turıptı. Biraq degen menen ol jerlerge вообще dım usamaydı. Sebebi mına qatarlardaǵı ósip turǵan terekler azayǵan. Bir jılları bir suwsızlıqlar bolıp, usı terekler suwsızlıqtan quwrap qalǵan kóp terekler. Qala berse, mına jerlerde paxsa jaylar bar edi, olar qulaǵan. Balalıǵım usı jerlerde ótken. Men awılımdı saǵınaman hámiyshe. Atam aytqan aqılların saǵındım, apam aytqan aqılların saǵındım, jaslıǵımnıń men gúwasın saǵındım. Mine júrmen men saǵınǵan awılda. Mına at arba bizlerdiń balalıǵımızdıń eń qızıqlı kúnleriniń gúwası dep oylayman. Sebebi ol waqıtlarında bul tayın ahwalda edi. Bunıń házir endi aradan 30 jıl ótti, usı dárejege túsip qalǵan. Biraq usı at arbalardı bar kúshimiz benen balalar jıynalıp, usıǵan sıyǵanımız ústine minip, aydap júretin edik usı at arbalardı. Házir qarasaq, bul at arbanı ózim hám kórmeppen, rastan hám kóp jıldan beri. Házir kózimdi jumsam, balalıǵıma qaytıp ketsem, usı at arbalarda ketip baratqan kúnlerim qanday? Balalıq, balalıq shadlıq báribir. Men awılımdı sóytip saǵınaman. Demek, Karamatdin aǵa, balalıqqa sayaxat qalay bolıp atırıptı? Balalıqqa sayaxat júdá jaqsı. Biraq sonday kewlime bir kóz aldıma házir tús kórip turǵanday bolıp turıppan, sebebi sol kartinkalar kózim aldında turıptı da. Balalıqta qalay oynaǵan bolsaq, jańa at arbanı kórgen waqıtta dım esime túsip ketti. Sol at arba menen kóp men ayaq baradı, jıǵılasań, birewdiń ayaǵın basıp alasań, birew mine almay qaladı, basqa. Bir waqıtlar digirshek shıǵıp ketedi. Endi ol digirshek shıǵıp ketedi ǵoy. Endi mına otın shawıla ma dedim mına jerde. Bul burınnan usı jerde shawılatın ba edi ya? Endi burınları bul jerlerde shawılmaytın edi. Biraq men kishkentayımnan otın shawıp, otın kesip. Qáne, onda bir otın shawıp kóreyik. Búgin boldı endi. Sizdi kóp qıynap qoyıp atırmız. Birese traktordı ayttıq, birese basqa, birese otın. Mınanday etedi. Elestirmeydi ǵoy. Bizler jaslıǵımızdan usı jerde otın shawdıq. Anamnıń qasında kóbinen kóp járdemshisi bolatın edim. Ele umıtpapsız? Umıtıwǵa bola ma bul zatlardı? Ol sobaltalar emes te. Eger sobaltalar bolǵanda, Házirgi kúndegidey shawıp júrgendey shawatın shıǵarmız. Demek, Karamaydın aǵa, endi sol baǵanaǵıday sáwbetimizdegidey, keliń bir dáryanıń boylarına barsaq, endi bir shomılǵan jerlerińizdi hám kórsek. Durıs. Ózi úydiń aldınan jap ótip turıptı. Sol japqa, bilmeymen, sol kúnleri dım júdá bir balıq kóp pe, házirgidey emes endi. Kitte qamırdı islep alıp barıp, mına jerge qarmaq taslap otıratın edik. Házir ol salmalarda házir suw hám joq. Ol házir waqtı menen aǵatın bolǵan. Bizlerdiń shomılǵan jerlerimizge barıp kóremiz desek, aparamız. Barayıq, marhamat. Demek, házir bizler Karamaddin Xitjanovtıń balalıǵında shomılǵan jerlerine, dáryanıń boyına baramız, ya? Marhamat. Mawqım bastım kórip atam, apamdı. Shúkir, jettim men saǵınǵan awılǵa. Atam aytqan aqılların saǵındım. Apam aytqan naqılların saǵındım. Jaslıǵımnıń men gúwasın saǵındım. Mine júrmen men saǵınǵan awılda. Awılǵa, awılǵa, awılǵa. Baratırman men saǵınǵan awılǵa. Awılǵa, awılǵa, awılǵa. Kiyatırman men saǵınǵan awılǵa. Awılǵa, awılǵa, awılǵa. Baratırman men saǵınǵan awılǵa. Awılǵa, awılǵa, awılǵa. Kiyatırman men saǵınǵan awılǵa. Demek, húrmetli teletamashagóyler, jańa ǵana aytqanımızday, dáryanıń jaǵası, endi bul qaysı suw kanalı bul? Házir burın Kirov kanal dep aytatın edi bunı. Házir Bul da sizdiń sol balalıǵıńızdıń gúwası, ya? Balalıǵımnıń eń birinshi gúwalarınıń biri. Sebebi azanda shıǵıp ketkende keshke deyin suw dógerekte shomılatın edik. Mına jerlerde eki nasos bolatın, suw nasos bolatın edi, úlken. Sol suw nasosqa ústine kelip, soǵan áytewir atıp, qaytadan minip, qaytadan atıp, sol suwdıń sol jerden shıqpaytın edik sol. Mına sebebi sál kishkentay waqtımızda kóbinen kóp mınada shomıldıq. Odan keyin úlken, sál úlkennen keyin mına dáryaǵa shomılatın boldıq. Dáryada mına jerge, ana jerge ele esimde bir trampolin soǵıp qoyıp edik ózimiz. Taxtaydan ákelip, sonıń ústine minip, anaǵan salto atıp jasap. Sol keshke deyin sharshamaytınımızǵa házir hayran qalaman. Keshke deyin shomılıp júre beretin edik ta usı jerlerde. Ol waqıtta mına pálensheniń balası pálensheniń úyinde júripti degen zat joq. Ash bolsaq, mına úyge barıp jep kelemiz, ana úyge barıp jep kelemiz. Qaytadan kelip shomılıp júre beretin edik. Kete beremiz. Azǵantay nan boladı qolımızda, sonı alıp jep júre beretin edik. Onda mına jerlerge deyin suw bolǵan da, ya, sonda? Sol jerlerge deyin suw boldı. Mınadan sonday balalıqtıń shoqlıǵı, anadan velosipedti tuwrı aydap kelip, sol velosipedtiń ózi menen suwǵa taslaytın edik mına jerlerge. Talay jıǵılıp, áner-minerlerimiz qırılıp. Júrgen kúnlerimiz. Endi sonda velosiped hám túsedi qosılıp. Velosiped hám suwǵa túsedi, ózimiz hám túsemiz. Keyin velosipedti tartıp alamız, áytewir. Eplep. Ha, eplep tartıp alamız. Búgin kóterińki kewil sarayım, búgin ǵarrı bolmay bala bolayın. Diydar nesip ete bergey ilayım, sırlas muńlas bolǵan awıllaslarım. Diydar nesip ete bergey ilayım, sırlas muń Húrmetli teletamashagóyler, házir Karamatdin Xitjanov penen usı awılda aylanıp júrip, sonıń bir ájayıp waqıyanıń gúwası bolıp atırmız. Bul jerde awıldıń jigitleri, kerek bolatuǵın bolsa, jasúlkenler keshki waqıtları usınday bir futbol oynap, ózleriniń waqıtların bir mazmunlı ótkeretuǵın eken. Házir, rasın aytqanda, biz usı jerge toqtawımızdan Karamatdin Xitjanov dárriw sol awıldıń jigitlerine qosılıp ketti. Endi báribir hám balalıǵındaǵı birge kóz kórgen, minekey, óziniń qatarı da bar, onnan qala berdi, awıldıń jas jigitleri de bar. Házir birge futbol oynawǵa kirisip ketti. Marhamat, bizler hám házir arasına aralasıwǵa háreket etemiz. Kettik. Mına shańǵıttı basqa hesh jerde kóre almaysız. Bul shańǵıttı tek ǵana usınday futbol oynaǵan waqıtlarda kóriwińizge boladı. Marhamat, biz basladıq. Házir men top Karamatdin Xitjanovta. Zarba! Gol! Húrmetli teletamashagóyler, Karamatdin Xitjanovtıń ómirindegi ekinshi gol, birinshi gol baǵana mektepte edi. Ekinshi gol házir urdı, minekey. Oyın júdá qızıw pát penen baslandı. Házir aldında biziń komandamızdıń atı qanday? Turan dep. Boldı, Turan. Kettik. Baslań. O! Aut joq, ofsayd joq, jas sheklenbegen. Tek qol menen uslansa ǵana. Há. O! Karamatdin aǵa, endi kórsetiwimizdi dawam etsek, usı orınnan bir awılda qanday bir talantlar bar ma, jáne bir qosıq aytatınday? Talantlar awılda bar ǵoy. Futbolshılar kóp eken, biraq. Futbolshılar kóp. Endi usı jerde jáne Fazılbek, Dáwran, ekewińiz berman keliń. Qáne, keliń. Bul ekewi, birewi mennen úlken aǵamnıń balası, birewi meniń tuwısqan qarındasımnıń balası. Jiyen. Jiyen. Dáwranbek degen bul jiyenim. Bul meniń mennen úlken ájaǵamnıń balası Fazılbek. Qanday qosıq aytıp beresiz? Sol anam degende. Anam degende? Anam. Demek. Qáne? Tań azannan maǵan áwmet tilep turǵan, sál jıǵılsam, balalıqtan súyep turǵan, bul kúnime jetiwime sebep bolǵan anajanımnıń duwası, anajanımnıń duwası, anajanımnıń duwası, anajanımnıń duwası. Jerdegi jánnetim, baylıǵım, Kábam. Nede orınlar tilegim, qáleseń meni. Dúnyada ǵamxorshım joq sirá teńi, anamnıń duwası asıraydı meni, anamnıń duwası asıraydı meni. Dúnyanıń táshwishi qushpaydı meni, jollardıń tosıǵı tospaydı meni, anamnıń duwası asıraydı meni, anamnıń duwası asıraydı meni, asıraydı meni. Ay, raxmet. Mine, ázizler, talanttıń bári awılda. Endi dawam etemiz, marhamat, kórsetiwdi. Eki jaqlap ala beriń. Rastan házir mektep dáwirlerime qaytqanday boldım házir. Rasında ekinshi goldı urdıńız da. Tariyx ózgerdi. Karamatdin Xitjanov rekord jańaladı. Ómirinde ekinshi gol salǵan. Ha, neshe jıldan keyin, ya, biraq, ya? 30 jıldan keyin ekinshi goldı urıp atıptı. Ázizler, biz kórsetiwimizdi dawam etemiz. Bizden alıslaspań. Jiber, jiber, jiber! O! Qılayıq, bunnan soń da xabarlasıp turayıq. Diydar nesip etse, awıllaslarım, bunnan soń da xabarlasıp turayıq. Diydar nesip etse, awıllas. Áziz teletamashagóyler, baratırman men saǵınǵan awılǵa. Mine, doslar, Qaraqalpaqstan Respublikasına miyneti sińgen mádeniyat xızmetkeri Karamatdin Xitjanovtıń awıldaǵı shańaraǵındamız. Házir, minekey, ata úyinde. Meniń janımda otırǵan insan Ulmeken anaxanımız, Karamatdin Xitjanovtı dúnyaǵa keltirgen insan. Keliń, endi sizge bir-eki sorawlarımız bar. Házir kúni menen, mine, awılda aylanıp qayttıq. Sol mal baqqan jerleri, futbol oynaǵan jerleri, mektebine bardıq. Hám kóp nárselerge gúwa boldıq, haqıyqatında. Shomılǵan jerlerine apardı. Endi bir sizge bir sorawlarımız bar. Karamatdin balalıǵında qanday boldı? Bala waqtında. Endi bala waǵında ózi usınday nelerge qızıǵatuǵın edi. Awa. Kishkentayınan duwtar shertip, mına qolına rubap alıp, qosıq aytıp júretin edi ózi hám. Mısalǵa, kishkentayaǵında shay iship otırǵanımızda mınaday stollardı urıp, ózinshe qosıq aytıp, ıńıldap otıratın edi. Ózi soǵan kóp qızıǵatın edi. Bala waǵında úy jumıslarına qanday edi? Úy jumısına da boladı. Áytewir, isle deseń, isleydi. Awa. Aytpasań, islemey me? Aytsań, isleydi ǵo. Aytpasań hám isleydi. Awa. Endi házir, mısal ushın, endi Karamatdindi, Karamatdin aǵanı báribir hám sizden jaqsı biletuǵın adam joq ózi áslinde. Onıń, mısal ushın, bala waqtında, házirgi waqıtta bári minezinen xabarıńız bar. Endi meniń aytayın degenim, házir balańız, minekey, Nókiste, siz awıldasız. Endi balańız tez-tez saǵınasız ba? Saǵınaman. Há? Saǵınaman. Raxmet. Kúnde azanda saat 9:30, 10da zvonok etedi. Qalaysız, jaqsımısız, jaqsı jatıp turdıńız ba, densawlıǵıńız jaqsı ma, deydi. Soǵan hám quwanıp qalaman. Men sonı aytayın dep otırıp edim. Húrmetli teletamashagóyler, Karamatdin Xitjanovtıń sonday bir jaqsı bir pazıyleti bar. Onı kerek bolatuǵın bolsa, hámmeńiz úlgi qılsańız hám boladı. Sebebi meniń kózim kóretuǵın nárse ol kúnde ata-anasına saat 9:30, 10nıń waqtında kúnde, kúnde, kúnde qońıraw qıladı hám qońıraw qıladı. Aman túgel sorasıp, aman jatıp turdıńız ba, kewil keypiyatıńız jaqsı ma dep kúnde soraydı, solay ma? Kúnde, kúnde azanda sol saat 9:30, 10nıń shamasında sol kúnde qalaysız, jaqsımısız, densawlıǵıńız jaqsı ma, jaqsı jatıp turdıńız ba? Kúnde zvonok etedi. 9:30nan ótip baratır, 10ǵa shamalasqan waqıtta, haw, shıqpadı ǵo dep otırıp, telefonǵa qarap otıraman, dárriw shıǵadı. Quwanıp qalaman, biraq. Áytewir, mártebeleri jaqsı bolǵay, bálent bolǵay balamızdıń. Men sebebi onı, Ulmeken apa, biliwimniń sebebi, bizler Karamatdin aǵa ekewimiz bunnan bir-eki jıl aldın Taxtakópirge bir sol xızmet saparı menen jolǵa shıqtıq ta endi. Sóytip, obed bolıp qalıp edi. Sol túski waqıt, sol 12lerdiń shamasında edi. Jolda ketip baratırsaq, ózinen ózi birden, haw, men aǵam menen apama qońıraw qılmappan ǵo, dedi da. Sóytti da, 12lerdiń waqtında zvonok etti. Alla rahmetine alsın, o waqıtları atam dúnyada hayat edi. Sóytip, sol atam aldı da telefondı, sóytip, keshirim sorap atır da, men kúnim azan menen shıqpappan ǵo, mına jumıs penen bolıp. Endi jańa dúnyanıń táshwishi, soń mine áwere bolıp qalıp, sonıń ózinde qarap otırsaq, ózi 2 saat-aq ótip ketti bolmasa. Soǵan qısınıp qalıp atırıptı da. Haw, men qońıraw qılmappan ǵo dep, sol aytayın degenim, sol waqıtta men sezdim de onday kúnde qońıraw qılatuǵınların. Shıqpasa, dárriw ózim shıǵaman. 10nan ótip ketti me? Haw, Karamatdin, sen shıqpadıń ǵo maǵan, desem, o, men umıtıp kettim be, ya, deydi. Haw, shıqpadım ba, deydi de, haw, shıqpaǵan ekenmen ǵo, keshiriń onda, deydi. Raxmet, raxmet, deymen, quwanıp qalaman, biraq sol. Bala kúninde mektepte qalay oqıdı? Endi báribir ana mektep degennen keyin 2, 3, 4, 5 degen óz bahalar boladı da. Awa. Sol mektepte qanday boldı bir? Mektepte endi boladı, eplep áytewir úlgerip júrdi, oqıdı. Ol zamanda endi klassrukler hám járdem beretuǵın edi. Raxmet, Gúljamal apa degen klassrugı boldı, jaqsı oqıttı, balańnıń talantı jaqsı dep. Soǵan hám quwanatuǵın em. Muzıkaǵa qızıǵadı balań deydi. Haw, raxmet, muzıkaǵa qızıqsa, muzıkaǵa qızıqsın dep quwanıp otıratın em. Endi hár bir ata-ananıń ózi perzent tárbiyalaǵannan keyin onıń baxtın, kamalın kóriw. Endi haqıyqatında siz baxıtlı anasız búginliginde. Solay emes pe? Sebebi, mine, ósirgen, tárbiyalaǵan ullarıńız sonday bir, hár qaysısı bir óz kásibiniń mamanı boldı. Qudayǵa shúkir, mine, ósirgen, tárbiyalaǵan qızlarıńız házir, mine, qıyaǵa qonıp, áytewir, baxıtlı shańaraq bolıp atır bári de. Endi aytayın degenim, sol Balańızdıń dáslepki televizordan qosıq aytıp shıqqan waqıtlarındaǵı sizdegi sezimler qanday boldı? Mısal ushın, qońsılarıńız aytatuǵın shıǵar, bálkim, awıllaslar, aw, Karamaddin televizordan shıǵıp atır, kórip atırmız. Sonday waqıtlarda qalay bir ózińiz quwanıp qoyatın ba edińiz? Quwanaman, álbette. Birinshi ret koncert berdik. Koncertimde sol bardım, barıp otırıp 3 kún qatnastım. 3 kúnde udayına sol quwanǵanımnan jılap hám otırdım. Quwanıp, balamnıń soǵan dárejege jetkenine quwanıp, sol hesh zat sóyley almay otıratın edim ǵoy, soǵan tıǵılıp, hesh, sol qosıq aytıp, hámmeni ózine qaratıp, soǵan quwanaman. Sol nege jetkenine balamnıń. Quwanıshıńız uzaǵınan bolsın. Áwmin. Awırmań, aman júriń. Házir, húrmetli teletamashagóyler, biziń Ulmeken apamızǵa beretuǵın sorawlarımız kóp, biraq degen menen hám waqıttıń sál tıǵız bolıwına baylanıslı házir jáne de biz kórsetiwimizdi dawam etemiz. Sizge sawlıq, salamatlıq tileymiz. Raxmet. Hámmeniń baxtına aman bolıń. Raxmet. Hámiyshe usınday baxıtlı ana bolıp júrgeysiz. Áwmin, áwmin. Aytqanıńız kelsin. Sizlerge de kóp-kóp raxmet. Bizdi mine súytip ákelip, mınanday qılıp atırǵanıńızǵa úlken raxmet deymen. Endi sózim kóp, ayta bereyin desem, ne dep aytarımdı bilmey atpan quwanǵanımnan. Raxmet, Qudayım bizdi sıylap, Qudayım sizlerdi Alla sıylaǵay. Mártebelerińiz bunnan da bálent bolǵay. Mine, kelip atırǵan mına balalarımızǵa úlken baxıt tileymen. Raxmet. Írısqı-nesiybe tileymen. Ul-qızınıń ıratın kórsin, óssin, ónsin. Sizge de sol tilegim. Raxmet. Raxmet. ATV telekanalında «Baratırman men saǵınǵan awılǵa» kórsetiwimiz dawam etedi. Tań azannan maǵan áwmet tilep turǵan, sál jıǵılsam, balalıqtan súyep turǵan, bul kúnime jetiwime sebep bolǵan anajanımnıń duwası, anajanımnıń duwası, anajanımnıń duwası, anajanımnıń duwası. Tórdegi jánnetim, baylıǵım, Kabam, orınlar tilegim, qálesem neni. Ǵamxorshım dúnyada joq sirá teńi, anamnıń duwası asıraydı meni, anamnıń duwası asıraydı meni. Dúnyanıń táshwishi qushpaydı meni, jollardıń tosıǵı tospaydı meni. Anamnıń duwası asıraydı meni, anamnıń duwası asıraydı meni, asıraydı meni. Sózleri biybaha qulınım degen, boladı hár qanday dártimniń emi. Jaratqan onnan soń dúnyada biliń, anamnıń duwası asıraydı. Baratırman men saǵınǵan awılǵa. Ázizler, kórsetiwimiz mine óz juwmaǵına jetiw aldında. Karamaddin aǵa, búgin mine bir kúnińiz qalay ótti? Bir kúni men balalıǵıma qayttım búgin. Kóz aldıma keltirmeppen, 95-jılları Nókiske qaray birinshi qádem atqan waqıtlarımda hesh kóz aldıma keltirmeppen. Bir kúnleri usınday xızmet kórsetken artist bolaman degen maqset aldımda bolǵan menen hám báribir sonı búgingi kúnde awılımdı saǵınǵan haqqında usınday kórsetiwler tayarlanıp, kóz aldıma keltirmeppen de bul nárselerdi. Usı bir sebep penen Ámiwdárya TV kanalına óz minnetdarshılıǵımdı bildirmekshimen. Sársenbek, qala berse, ózińe, usı «Men baratırman men saǵınǵan awılǵa» kórsetiwin tayarlaǵanıń ushın sizlerge de raxmet. Búgin awılıma kelip bir balalıǵıma bir barıp keldim da. Basqasha, óz aldıma basqasha endi onı kelemen endi, awılǵa kelemen, rasında kelgen menen, biraq hár bir neni, detallardı eske alıp, mına jerde oynaǵanman, mına jerde shomılǵanman, mına jerde mınanday qılǵanman dep kelip kórmegen ekenmen, sizlerge de raxmet. Raxmet, ázizler, bizler de, álbette, Karamaddin Xitjanovqa óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Sebebi qımbatlı waqtın bólip, biz benen birgelikte bir kúnin mine bizge baǵıshlaǵanı ushın jumıslarıńızǵa tabıslar tileymiz. Ázizler, ATV telekanalında «Baratırman men saǵınǵan awılǵa» kórsetiwimiz juwmaǵına jetti. Xosh, saw-salamat bolıń. Saw-salamat bolıńlar.